bɛ̈n. Aŋoot. Nyuɔn Deŋ, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th. Yïn cuk muɔ̈ɔ̈th. Kë yï tïŋ tënë, au raan yï tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r kurthik nɔm tënë, yen ka cɔl Lual Awɔc Maker. Wek kɔc lɔ we bɔ̈, lakë we bɔ̈, nɔŋ kë thiin kɔɔr buk lueel, ke Lual ŋoot ke kë lɔ medanic. Bäk jäl a tïŋ medanic, ku bï jäl a jam arëët alë në medanic. Hello? Makuany Nyɔŋ Agany, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th. Ë Lual kë kɔɔr buk nyuɔ̈th week, ë man thiɔ̈kë, ke ŋoot ke kë lɔ medanic. Ëmanë, lɛ̈k kɔc tɔ̈ piny kë, nan de ke yen Lual atɔ̈ ke cï thiɔ̈k, ke bï lɔ medanic ëmanë. Thɔn, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th, yen Awɔc Maker kënë, këdɛ we tënë. Awɔc Maker, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th. Anɔŋ kɔc tɔ̈ on Facebook ba kek muɔ̈ɔ̈th aya në yï cien. Ë wek muɔ̈ɔ̈th aya dä. Ku ka cï yïn muɔ̈ɔ̈th aya, yïn Lual. Kë kɔɔr or kë bï thiëëc yïn ëman thiɔ̈kë, ë ba rɔt lueel, ba rinku lueel, ke yïn ŋoot ke yïn kë lɔ në medanic. Lɛ rɔt juöörda. Yen we baai, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Ɣɛn ee cɔl Lual Matiɔm Col Lual. Ɣɛn raan Abuɔtdït. Ku ɣɛn cɔl Awɔc Maker Warɛɛc. Ɣɛn jam ë kööl ë pɛɛi nïn dhorou, pɛɛi diäk, Nairobi. Ɣɛn ë bɔ̈ date 7 paanë. Ɣɛn ë bï kɔc bï neem. Yen apiɛth apiɔ̈u, na cä rɔ̈m ɣɔn wek ëkööl live, ɣɛn kën ka lɔ, ɣɛn cie jam në ruɔ̈k yic. Ɣɛn nɔŋ ke ɣɛn ke guɔ̈p dak, ɣɛn ë jam ë yïr kuany cök. Na ɣɛn ë jam, na ŋɛk a jam ë telepun, ë mɛn ka ŋɛk ke ala lööm cï kärac, ku acie cä jam. Ku ke kë cï rɔt looi ëkööl ë kë piɛth paan Bor. Man we cä ke leec, we kɔc daai, ku we bï kɔ̈k bï bɛ la piɛth. Ee yen yïn, Lual Awɔc Maker, yïn cï bɛ̈n Nairobi në pɛɛi nïn dhorou. Jäl tɔ̈ wutde manë në Nairobi, manë wën kɔckuɔn. Ee yen, ɣɛn cï bɛ̈n apiɛth, ku ɣɛn cï kɔc ca loor apiɛth. Kööl wäär bɛ̈n në yï yueel nɔm, an, ɣɛn kën kaŋ bɛ̈n kueen. Pin cï Nairobi ë kuɛi kën yök. Go yueel anɔ̈ɔ̈n nïn ke dhïc, guɔ ŋueny arëët ba, guɔ piɔ̈u tök arëët. Jɔl abï raan bï nyɔɔr röör riɛɛr abï aa kë jäl. Ku anï kɔc Junub aa gäl tik yuk ɣɛn ë Lual. Ënë dik cïn jäl adik Madina kën yïn cï jäl looi. Go jɔl rëër tɛ̈ɛ̈n ë dik, ku alël, ka cïn këdäŋ, kɔc aa kaar kënë, ɛn kɔc cï kök aa bɛ mat kënë kɔc. Anu bɛ dhuk ma ba ke bɛ la leŋ nhiaar të cä la thïn kï. Man ɛn cï nyɛɛr rëër apiɛth ɣɔn ë kɔ̈kë, ku ka lɛc keek ɛn ala jäl. Ë ka ba ke leec arëët, ɛn ɛn mit piɔ̈u. Ee yen apiɛth, yïn cuku tïŋ në kaamduɔ̈n. Ku na tïŋku yïn ë kaamduɔ̈n wën gɔŋ ë ya cäŋ, na yïn yïku tïŋ ke we cath arëët, ku we tɔ̈ arëët, ku we cï yuɛ̈r, ee kënë kɔɔr ba lɛ̈k baai da. Ee yen. Ee yen we baai, këda ɣɔn gɔŋ ë ya cë, ee kë tɔ̈ të wën, wa cie wäär yic, gɔŋ ë jɔ gɔl yïr ɛn kë raak. Thɛɛr, guɔ ya piŋ kën yï mɛɛr rɛɛc. Na la bɛ̈n nhial, guɔ lueel la wäär yic yï mɛɛr rɛɛc acä ke ber kɔɔr kek acä yen ayam. Guɔ riɛɛr ku dhiac gɔŋ ë yuitic, guɔ ciëëc bɛ̈n apiɔ̈u. Cï kë man, man ariɛɛr tɔ̈ kën gɔŋ ë tiɔp bɛ bï wɔ yur wɔ ye, yan ba yuer. Go ka liu anɔm. Na jiël ku lɔ paan cɔl Juba tëde yuic, ke cieŋ de wɔ gɔŋ ë lɔ bɛ̈n ë jamic. Ë bɛ̈n mɛi yuic, ku ë bɛ̈n riëëu, ku ë bɛ̈n nyuc, yen nyuc. Acie ruääi. Wɔ cï cieŋ ku wɔ cï jam, acuk looi jam raandït ku jam meth. Go ya ca kääc të ye raandït, ku cɔɔc kääc të yan meth. Kënë bï miɛt ë kɛm kɔ̈u wɔ piɔ̈ɔ̈th, na lɔ ku boor wɔ mat wɔ yiic, ku ciɛthku tök. Abɔ̈ dït ë wɔ cɔɔl ku loor wɔ ku nyuc wɔ piɛth. Cieŋ de wɔ gɔŋ ë ja cie bɛ̈n nhial. Ë kë cï wɔ yuiir wɔ wɛ̈t ke acie kë tɛ̈ɛ̈r raan de wɔ. Ë riɛl dak acuk yök cï riɛl thiek, riɛl diɛn Lual aya yök ë riɛl thiek cï riɛl ë gɔŋ yic. Gɔŋ yic aya yök ye piɔ̈u na yuiir ke Lual Matiɔp ku yuiir en. Ke malɔnden ë bï bɛ̈n nhial, cïn bï en bɛ yök thïn. Adäkë rac cie piɔ̈u. Aya yök apiɔ̈u na ɣɛn cï riɛl awär gɔŋ yic acie ku yuɛɛr gɔŋ yic. Ke yöŋ yan raan dït de an ë yuɛɛr. Kën acïn kë cuk yök thïn. Kë bï riëëu daka, na yuɛt gɔŋ yic aciɛɛn paan Bor, ka cä dhuɔ̈k piny. Na yuɛɛr gɔŋ yic aciëk, kan cï raan dït yuɛɛr acïn kë yɔ̈ɔ̈c ë kɔ̈u. Man ë cieŋ daka wɔ në gɔŋ yic, wɔ cï röt jäl riëëu riëëu da, ya riëëu nyic cuan. Aman tɛ̈ wɔ wën wɔ në gɔŋ yic, wɔ ë tɔ̈ tök, wɔ ë cam tök, an bɛ̈n ë tök. Abï nïïm cin, ku cieŋ wɔ në ye, ku ciɛthku tök. Man ë këda wɔ në wɔ ya buɔt dït wɔ na dɔ̈ ya kaar ka dït cï kɛɛr wɔ, ë thöŋ kën kar kɔc jalë. Kënë, man ë raan töŋ diɛɛr kaar kënë ɛn paan Bor. Ka yan piɔ̈u miɛt ka ye ke luɔi ɛn, ku piɔ̈u miɛt ka ye ke ya taak. Man wɔ cï cien wïï tai tai. Ë yadä, we piɔ̈ɔ̈th gɔŋ ye ca lëu. Gɔŋ ye yï wäär yï cie yïk thueet. Wäär yï cie gɔŋ ya cie yïk thueet cï ke yuel. Ku acien ë yïr wäär yï cien ye thueet. Ë kënë atɛ̈ cieŋ da ya, ku gɔŋ ye raan rëër ya. Man ë cak kääc tëdenë. Ku gɔŋ ye nyiɛɛi dhëŋ, ku nyiɛɛi wïïr, wïïr de cïn ë cak käl kën wɔ, wɔ ye mïth. Kën acan ë leec, ku alɛc cɛn yïn raan ca thiëc thok, ku kɔc daai man ke Lual Matiɔp. Ku acïn kë dït lë ba dhiɛɛt, ɛn bï lɔ pïïl yic man we bä lɔ ŋɛn. We cal keek ba bɛ̈n. Man can gɔl jam wën wek, am jam wën wek, agut thaŋdiɛn ban thök, alë ban we la leec we paan Bor. Ku lɛɛc Junub, yan ɛn raan Junub. Cïn këdiɛn adhal. Junub yen ke ba thuɔ̈u diök, yen ke kuandiɛn cïn kënë ɛn. Man wek kaman cï wedhie we cak muɔ̈th riŋ Nhialic. Yïn cuk leec, yïn cuk leec, Lual Aɣɔc Makër, yen ke tëde kënë, yïn cï nyuɔɔth, nan yïn cï nyuɔɔth de kë yïn raan kɔc kedhie, aca nyuɔɔth. Yïn cuk leec, ë yïn bï ya tɔ̈ wëya, ku yï kɔc lɛ̈k wël piɛth cït kakë, raan thiëc Lual thok, aye cɔl Anyaŋ Këlen Anyaŋ, ku we bï ŋot we daai, alë, kënë abï tɔ̈ live, peny Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u yic, ku we bï lɔ ŋot ke we daai, alë Felix. Lual alɔ ë medan yic ëmanë, we cuk leec. Yen, kë ka lɛm yen ka dɔ we baai. Ka can ka kɔ̈u gɛi. Man abä ke lɔ ŋën. Athiëk ye rëët apiɔ̈u na nɔŋ këdiɛn luɛɛl ku ya ke ŋën. Kɛn piɔ̈u miɛt arëët. Man we ca ke leec ba ke ŋën ku abä ke luak pïïl yic. Alɔ pïïl yic man am jal a yök wën wei. Ku tɔŋ ë tëden tɛ̈n thïn ku nyiëë bï yök ë Lual Matiɔp. Abï kër alɛ̈m abï jäl a lueel alɛ̈m medan ë jɔŋ yen ë kuath alɛ̈m ke 12. Ë nyuɔ̈thden bï nyuɔ̈th nan alɛ̈m ke ake bɛ̈i Nairobi. Acie Junub yetök yen ye ke tɔ̈ thïn, aye ke bɛ̈i ya, agut cï të cien bɛ̈n thïn. Tiëëtkë, ku bï lɔ lueel alë yöŋ yen ë kuaath alɛ̈m ke 12, ë Lual Aɣɔc Makër. We cuk leec, ku ŋuɔɔtkë ke we tɔ̈, ku we bï ŋoot ke we tɛ̈ɛ̈u ku keek online. Lɛ̈k raan thiɔ̈k kën yïn bï lɔ daai Wuɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u, yen ben daai Anyaŋ Këlen Anyaŋ kën week.